Биһиэхэ бүгүн хассын республиканскай күрэхтэһии буолаары турар Кубок Республики Саха-Якутия по полевой стрельбе икки күннээх ол кубок буоллаҕына түөрт этаптаах уонна финальный чаастаах. Бастакы этаба Дьокуускай куоракка буолбута январь ыйга, онтон иккис этаба Бороҕоҥҥо буолбута ааспыт икки нэдиэлэн бараттыгар. Бүгүн биһиэхэ буолар, аныгы через две недели Чурапчы буолуохтаах, уонна заключительный финальный этаба куоракка Анахайым июньга буолуохтаах. Так, биһи күрэхтэһиибит туохха буолар? Буддьанан винтовканан ытыыга уонна пистолетнай ытыыга икки көрүҥнээхпит. Так, 60 ытыылаах где-то полтора час устата биир спортсмен ытар. 60 ытыыны. Уопсайаттан биһи күрэхтэһиибитигэр билигин билиҥҥи тугунан сэттэ уонча кыттааччы заявка биэрэн турар. Бүгүн Майаҕа үһүс этап кубогар кэллибит. Пулевой стрельбаҕа биир оҕону аҕаллым. Оҕолорум иккис уонна үһүс разрядтаахтар. Хас күрэхтэһии аайы кыттабыт. Бүгүн туох баар кыттааччыларга ситиһиини баҕарабын, эрэллээх илиини, күүстээх кыайдын.